Góðan daginn, ég heiti Andri. Ég heiti Petar. Og við ætlum að tala við erum frá Anders og við ætlum að tala þróunar og rekstrarumhverfi í skýinu. Það sem við ætlum að tala er í rauninni hvað voru okkar markmið, hverju voru okkar áskoranir, hvaða öryggiskröfur vorum við með og hvaða tækni og aðferðir við erum að nota. Markmið okkar var að gera mögulegt fyrir yfir 14 teymi að vinna saman í open source rýbói og þróa sömu þjónustuna. En einnig að geta tekið á móti pull requestum frá aðilum utan starfandi Íslands. Annað markmið sem við vorum með er að geta byrja hratt og deploya oft inn í örugg rekstrarumhverfi. Förum yfir áskorunar að þá viljum við hafa skalalegt umhverfi. Og þá tölum við skalalega gagnagrunna, skalalega Kubernetes-cluster og skalalega þjónustur innan Kubernetes-clusterins. Við viljum hafa örugg umhverfi, gögnin í dulkóði samskiptum og einnig á diskum. Við viljum verja aðgengi að gögnunum og verjast utanaðkomandi árásum. Við viljum hafa straumlína þróunarferla, þannig að það sé auðvelt fyrir ný teymi að koma inn í starfandi Ísland, en einnig auðvelt fyrir aðila fyrir utan starfandi Ísland að taka þátt. Og við viljum hafa skalalega DevOps-ferla, þannig að ferlarnir skali með teymum og þjónustum. Og við viljum einnig vera óháð skýumhverfi og hafa möguleika á að færa þetta í kjallarann. Já, þannig við ætlum að tala svona lykilatriði í tækni og aðferðum. Ef við byrjum á AFS, með því fáum við öryggi, skanaleika og möguleikann að hreyfa okkur hratt. Með Kubernetes, það leyfir okkur að vera óháð skýumhverfi. Það er góð samþætting við skýið og það virðist vera svona industry standard þegar kemur að Docker Container Orchestration. Síðan notum við infrastructure as code, þar fáum við breytingasögu, lýsingu á umhverfin í kóða og það auðvelt að endurtaka uppsetningu og mögulegt að prófa umhverfið áður en fyrir production. Já, ég ætla að hlaupa yfir AFS setupið okkur. Við notum AFS Control Tower til að hjálpa okkur að setja upp umhverfin samkvæmt best practices frá AFS og það kemur með uppsetningu og öryggi. Við erum með router accountinn sem stjórnar því aðgengi að hinum accountunum og einnig býr til nýja accounta fyrir okkur þegar þess þarf. Við erum með logging account, þar sem loggar af öllum accountum sem við erum með flæð inn í og það er immutable logs. Síðan erum við með shared service account, þar sem þjónustur eru, þar sem þarf að nýta á kannski öðrum accountum. Síðan erum við með transit account sem er svona network account þar sem þú getur tengt þessa accounta saman og einnig ef það þarf að tengja þetta heiman frá og upp í skýið að þá er hægt að gera það með VPN eða direct connection beint þangað upp. Síðan erum við með security account sem er notað fyrir forensics og auditing og hann lætur okkur vita þegar eitthvað óeðlilegt er að gerast í kerfinu hjá okkur í AFS og jafnvel á network levelun sjálfu. Og svo að sjálfsögðu erum við með að accounta fyrir öll umhverfin eins og dev, states og prod. Síðan að hlaupa yfir Kubernetes. Kubernetes er svona hjarta í þessu öllu saman hjá okkur. Byrjum kannski að tala þjónustuna external DNS, að þá býr hann til domain name fyrir þjónustur í Route 23 og síðan erum við með external secret sem sækir leyndamál frá AFS og býr til secret inn í Kubernetes-clusternum fyrir þjónustur til að nota. Við erum með Nginx ingress controller sem gefur aðgengi inn í clusterinn fyrir þjónustur. Síðan erum við cert manager sem býr til skilríki fyrir þau domain sem þjónustuna þurfa frá Let's Encrypt. Og með þessu umhverfi geta teymin skilgreint sína þjónustur í Helm og allt sem við var að nefna áðan gerist bara sjálfkrafa. Ef við tölum aðeins hvað er fyrir utan Kubernetes á þessari mynd, þá erum við með CDN, eða Content Delivery Network, sem heitir CloudFront. Það er kassar allar statika skrár, tekur álag af þjónustunum. Við erum að sjá alltaf 70% kassi, þannig einhverjum 30% er að fara á þjónustuna sjálfar og þetta hjálpar okkur líka að verjast
gegn DDoS árásum, sem er Denial of Service Attacks. Síðan erum við líka með Web Application Firewall og með dulkóðan alla leið. Þannig að það er fáum skilríki frá CloudFront og síðan er líka dulkóða alla leið niður á vélarnar. Þannig ef við skoðum hvernig umferðin fer, þá fer fyrst yfir á CDN, eða Content Delivery Networkið, þaðan yfir á load balancer, yfir í Nginx Ingress Controller, niður á services sem kallast í Kubernetes og síðan logsins kemst það niður á applicationir. Nú ætlar Petar að taka við. Ég ætla að skipta yfir á ensku. Ég vona að það sé í lagi ykkur vegna. So Andri just showed us the cornerstone pieces of our platform, AWS and Kubernetes. I would like to show you how just a diagram that shows how the whole thing sort of works together. Let me see. Here we go. So we have here the development team. They're making changes in monorepo in GitHub, and those changes they trigger our CI processes that are running in GitHub Actions. So we run all kinds of security checks and tests, validations, and then if everything is nice and green, we package Docker containers and we push them to our Elastic Container Registry, our private registry, Docker Container Registry. And then the GitHub Actions notifies our continuous deployment tool, Spinnaker, about the new code. And Spinnaker in turn deploys to our development environment, and we have the option later on to continue to deploy the same code to staging and eventually to production. So coming back to the challenges, scalability, we again lean on our two foundational pieces, AWS and Kubernetes. So AWS has a lot of scalability capabilities. What we use is, the Amazon, the Elastic Kubernetes service, which is a fully managed Kubernetes service. And in combination with the autoscaler, it really can take, load and can scale up and down with the load. Another option that we use is the AWS Aurora, which is a fully hosted Postgres service from Amazon, which is also really performant, really scalable, and very good performance for the money. Security is very much on our minds, and you can see, we're tackling it from different levels. Again, we go back to our, I should probably say like this, we go back to our foundational pieces, AWS Cloud and Kubernetes. So the AWS, we use Identity Access Management service, which allows us to very carefully create policies or access control for individual audiences, developers, one access control for operators, quite different, and then auditors and all kinds of access controls. We have at the lower level, at the lower level we have networks and access control, which is very much keeps our data safe. Terraform, I have very few minutes, so I'm going to jump. Terraform, we have very good observability of what is changing, who is changing what and why. GitHub, we have protected master, so nobody gets to master unless it goes through all of these security checks. We scan the Node.js modules for security, the third-party code that we are using, and then when we push the container images, they also scanned at the operating system level. Streamlining the developer process, we just open sourced the handbook, so everybody please check out the handbook. It's on the GitHub repo. There you can, this was very important for onboarding new teams and external contributors. So the handbook has about the processes, the developer, releasing, managing CI/CD. We have everything about that you need to know about the infrastructure issues, logging metrics, and everything. All the decisions that we made, the important ones are in there, so you can check this out. The tech stack, just want to mention that it starts with the technological strategy, where we have one language and one runtime, TypeScript and Node.js, and that continued with the frameworks. So we have 1 to 2 frameworks per
tier, so front end, 1, 2 frameworks, back end, 1 framework, and then that continued into the CI/CD, 1 packaging format, and 1 deployment, layer that is, Kubernetes and Helm. And then we have starting up a new service is a really 1 minute, copy paste and everything pre-configured. You can immediately jump to creating. Okay, I give up. That's it. I'm done. Pretty much. Okay, just on time. Just on time, I guess. Viltu að ég tala íslensku eða ensku í Q&A? Bæði hérna er fínt. Bæði fínt. Bæði fínt? Ok, þá bara höldum við okkur íslensku hérna. Takk, Petar og Andri, bara frábært. Geggjað að sjá Agile Development, byrjaði að skilgreina spekkana dálítið, markmiðin og allt þetta, sko, gaman að fá þann vinkil líka, ótrúlega skemmtilegt. Mjög í anda spretts og kólibrí, til dæmis. Við erum með ekki mikinn tíma fyrir spurningar, en það er hérna allavega ein sem ég held að ég fá að skvísa inn. Er rekstrarumhverfi Ísland.is eitthvað sem fleiri stofnanir geta nýtt sér? Svolítið generísk spurning, en leyfum ykkur að taka þetta. Já, þú veist, það er alveg þannig, því að það er semast, við getum alltaf stofna nýja akkánta og svo framvegis og búið til svona, það er semast hæðsta level of separation, þar sem við getum búið til nýja akkánta fyrir þá aðra stofnanir og þá geta þær sett upp sitt dót þar og þá er hægt að gera það þar og jafnvel tengjast þessu ef þess þarf. Hvað þarf margar mínútur í setup? Spinnir nýri stofnun. Það er spurning að fá kreditkortnúmerið. Allt hittir ekkert mál. En þetta er náttúrulega geðveikt að þetta sé allt open source, þannig að fólk getur bara dottið í þetta, sko. Ég held að við höfum ekki tíma fyrir fleiri spurningar, en mér langar eiginlega skjóta inn bara +1 og geðveikt að þið hafi verið með diverse icon á hugbúnaðarteimanum sem að það var ekki einvörðungu dudes að þróa hugbúnað sem að var að pusha á GitHub, mjög vel gert. Og svo líka cool að þið hafi sett sko að rekstrarumhverfið getur verið óháð Amazon, þráttur að þið heitið Anders. Og fun fact fyrir þá sem sitja heima, prófið að googla Amazon núna og athuga hvort þið fáið eitthvað rekskógin eða hvort þið fáið bara eitthvað AWS og Amazon.com. Skemmtileg æfing. Þakka ykkur kærlega fyrir og ég hvet þá bara öll ykkar sem að deyja yfir fleiri spurningum að hafa bara samband beint á internetunum. Anders og Facebook og LinkedIn og allt þetta. Twitter, allt. Twitter. Bara takk kærlega fyrir. Takk fyrir.